اللهم كن لأهل فلسطين عونا ونصرا. Я АллахӀ, хилахь цу палестинхойн бахархошна гӀо деш, وبدل خوفهم أمنا, цаьргахь болу кхерам хийцахь маршонца. اللهم احرس أهل فلسطين بعينك التي لا تنام. Я АллахӀ, ларъе ахь и палестинхой хьайн бижош боцуш болу бӀаьргца. اللهم اجعل لأهل فلسطين النصرة. Я АллахӀ, и палестинхойн бахархошна гӀо де ахь, والعزة والغلبة والقوة. Иштта ницкъ ло ахь царна, толам ло ахь царна, гӀора а ло ахь царна. اللهم انصر أهل فلسطين. Я АллахӀ, гӀо де ахь цу палестинхойн бахархошна. وثبت أقدامهم, церан когаш а чӀагӀде ахь. اللهم انصر إخواننا في فلسطين. Я АллахӀ, тхан вежаршна Палестинехь бехаш болу, гӀо де ахь царна. اللهم حرر المسجد الأقصى. Я АллахӀ, маьрша даккха Масджидил Акъса. واجبر كسرهم, царна хилла зенаш меттахӀоттаде ахь. واشف مرضاهم, церан цомгуш хилларш, царна дарба де ахь. وتقبل شهداءهم برحمتك. Церан дӀакхелхина берш шахӀидаш бен къобалбе ахь хьайн къинхетамца. اللهم إني أستودعك بيت المقدس وأهل القدس وكل فلسطين. Иштта хьоьга доверять до-кх, хьоьга тешалла ло-кх, дӀало-кх хьоьга Байтул-Макъдис а, цигахь бахархой а. اللهم إنا لا نملك لفلسطين إلا الدعاء. Я АллахӀ, и палестинхошна дан гӀо дац тхан доӀа доцург. فيا رب لا ترد لنا دعاء. Тхан доӀа вуха ма тоха, хӀай Дела. ولا تخيب لنا رجاء. Тхан сатийсар вуха ма тоха. وأنت أرحم الراحمين. Уггар гӀолехь къинхетам болчарах уггар къинхетам берг ма вара хьо. اللهم رد إلينا فلسطين والمسجد الأقصى ردا جميلا. Я АллахӀ, вуха дерзаде Масджидил-Акъса, палестинхой, церан латта вуха дерзаде бусулба нахе уггар хазачу хьолехь. اللهم انصر ضعفهم فإنهم ليس لهم سواك. Я АллахӀ, церан гӀийлачарна гӀо де ахь. Хьо воцург царна гӀо дан стаг вац хьуна. اللهم انصر شعب فلسطين على أعدائك أعداءهم اليهود. Я АллахӀ, гӀо де ахь и палестинхойн бахархошна хьайн а, церан а мостагӀий болу жуьгташна дуьхьал.